rumah panjai kitai. This is the recording of Pengingat Tuai Cherita Lansam enggau Julan ba tusun ti ke 82. This is the last tusun actually for Cherita Lansam and Julan. Ya tabi peninga kitai betemu baru lalu kitai ke sekali tu nyangkai kediri ba penyangkai ke penudi endar sebedau kitai nya netap ka pendiau kitai ba cherita Lansam enggau Julan tu ba tusun ti ke 82. Ya kitai nampung cherita ke dilengka ka kitai minggu siti nyin kemari ba senentang penatai sida ari Lubok Numpu ke ngabas indai julan tu ke nyau sakit. Nyau berubah pendiau sekumbang ke datai di menua sida iya di Bukit Batu. Lebuh ke datai iya tadi dia lansam lalu terus tama ke bilik ngabas entua iya. Datai di bilik Dia iya amat meda entua iya nyau gegaring gali enda dapat angkat. Ku berita tak sebulan-bulan nya iya kena dapat angkat lalu enda tentu makai. Jauh ka nurun ke tanah ka ngereja pengawa. Kitai nyau ninga indai julan tak nyau terus belinsur manah. Udah bekau iya ke nyau nemu diri nyau udah bisi uchu. Tambah mega uchu iya lelaki lalu baru beumur tiga bulan. Aaa nyau richah endar meh sida indai julan tu nya tadi. Iya penyu ngasuh orang madah ke laki iya ke ruai tama ke bilik. Udah ninga berita nya mega dia dijawa gaga endar ati. Nyau lekah-lekah orang empu ketawa. Besai ketawa iya sambil merap menantu iya lansam tadi. Naka nya jerita kitai ba tusun ti ke 81 nyin tadi nih. Nyadi diatu kitai mindah ke ujung agi ngenang jerita tu lalu kitai nya ngapus ka jerita lansam seduai julan tu mah. Lalu nangkan ke tu ila kitai enda nemu baka ni gaya jerita ka dipungkal kitai. Nganti berunding meh nganti berunding enggau tuai rumah. Ya. Aaa nyepulai cherita tu baru dah. Pagi siti dia orang ba rumah Jawa nya lalu bepadah ngagai rumah Tingang ba kaki Bukit Batu enggau rumah Entayar. ba ili Sungai Sibau. Sehari nya dia bala sida ke rumpas-rumpas lalu dasuh Jawa tu begiga ngambi ke bisi utai ke lauk sida sekumbang bala isan enggau menantu iya ke dia tadi. Bala Iban bisi ga menua iku enggau bala Beketan tu tadi sama bala nurun begiga ke tanah kian. Bisi nya nyumpit lalu bisi ga kedua nya ngasu mai ukui. Nyau umbas hari lemai tadi dia bala sida penyu datai ga. Sida ke nyumpit bisi bulih lima iku empeliau enggau tiga iku batih lalu sida ke ngasu bisi bulih dua iku babi ngelampai. Nyau umbas iya diri ga sida sebuat tadi betunu enggau bebela ke jelu ke ulih. Sida nya tadi. Nya alai lemai nya bendar amat bala sida sebuat iya belaban ke tunu jelu lalu ni ke dempa pia ni ke lawa sida iya meh nya. Nyadi pagi siti kira tengah hari dia bala sida entair enggau sida tingang pan datai ga ngulu bala sida ensali ke datai. Nyampau diri ga sida ke datai nya laban ke nyau gawa deka betemu enggau pangan diri udah bekau sida ke begulai ngulu pengawa. Lensam seduai Julan ba Lubok Numpu suba. Nya nyau udah manggai tiga taun nya udah neh lama nya udah. Nya alai lemai nya udah sida sebuat makai lemai dia da jawa lalu mai sida iya sama berandau. Tabi semua bala isan aku ke datai ari Lubok Numpu lalu pia mega enggau semua kita ke datai ari ili enggau ari atas kaki Bukit Batu pia ku Jawa ngepun ke jaku iya. Mayuh ari sida ke enggau baum dia tadi endang endang enda nemu nama utai ke deka dikenang Jawa ngagai sida iya. Nyadi aku ke ngempuru ka semua kitai sekaban lemai tu nya. Laban aku tu deka bisi utai disebut dikenang ngagai semua kita. Nyadi utai tu nya besai bendar reti lalu nya kebuah aku tu mai semua kita berunding ke iya. Nyelai baka tu tu bakih. Kenyau ari pemulai kitai ari menua sida Isan kira ke lebih dua taun tu ke udah. Dia kenuai indai Julan berasai endar puang. Laban nadai orang enggau begulai, nadai enggau kenuai iya betupi benengkani. Kenuai melaki bini nyau ngasaika pengawa kenuai iya timpang amat. Udah bekau endu Julan ke ninggalka kameduai iya. Ukai semina kenuai iya nya timpang amat udah ditinggalka endu Julan nya tadi. Nya ga baka indai iya nyau majak enda dapat nyau enda ulih mindah enda ulih ngereja pengawa lebih agi ke tanah kin. Dua tiga bulan ke udah iya endang sigi enda mindah ke bukai. Nyau malai tikai. Aku enggau kami serumah nya nyau enda bedaya agi ngiga jalai kena ngubat penyakit iya nya. Iya ke bendar nya kenuai melaki bini. Sigi enda ulih beserara enggau anak ke meduai iya. Ti beraka menua nya semak sebut bai agi kenuai iya ulih nemuai sebarang maya. Tang metakah menua tu nya tadi jauh amat. Ukai kita semua enda nemu dah. Kitai nya udah ampit buya kin magang. Nya alai nya mung tai kaka disebut aku ngagai kita nya dulu. Pia aku tudah jawa bejaku iya lalu ngetu dia jaku ita baka ke enggai nyadi pansut. Lama iya gegining merening bala iya. Ai mata iya baka ka labuh. Meda tak majak lekat enda bejaku dia den tayar lalu bejaku. Nya amat endar utai ko deh nya bakih. Kami endang nemu penusah seduai melaki bini. Baka kami ke ditu lebih agi aku empu. Aku nyerahka seduai melaki bini mutuska penemu seduai. Nama utai ke patut ku seduai. Nya meh titih ka seduai. Pia ku tudah entayar. Aku pia meh bakih. Ninga ku rita indai indu nya ke enda dapat ngelama tu. Tang enda bangat nyadang iya nya. Bangat enda ulih mindah. Nya deh kebuah kami ke datas din nya tadi. Enda beguai nyenguk iya kitu ke ukai enggai. Ukai enda berat ka kita. Nyadi utai ti ku bakih entayar nya tadi nya amat endar nya. Kami tu nya enda nemu nunjuk ke nuan jalai dah. Laban dek empu nya lebih nemu agi ari kami laban dek ke sigi tuai kitai da menua tu. Nya alai putus keduai melaki bini meh nama utai ke patut dikereja seduai. Pia ku Tingang nambah ke jaku ke disebut bakih iya entayar nya tadi. Aaa baka tu ke tu kaban isan. Kaban unggal, kaban menyadi. Pia ku Ensali bejaku nangkan ke jaku Tingang nya tadi. Bala kami sebuat ke datai kitu ke endang iya bepun ari kami sebilik sekumbang ke empat lima bulan tu ke udah ke bisi ngasai ke utai enda betul enda manah lebih agi baka tudah endo julan. Tak lain pendiau iya din. Semadi nya sehari dua tu iya nya bisi berubah manah. Pia mega dom lansam bisi kenyap jalai ketegal nya dia diaku lalu mai sida lima enggau ke ndai menyanak kitu keh. Amat munyi ku aku ti tadi isan kami tu nya enggai nyadi jauh ari pangan diri. Enggai enggai pan kami tu nya tadi sigi dipinta aku begulai diau semenua. Nya alai reti ku uyang jaku aku ditu kaban isan. Awak ke jamai da dinga kita aku enggau ati ke gaga minta isan ku tu angkat ari menua Bukit Batu tu lalu begulai enggau kami diau ba Lubok Numpu din awak ke kami tanda jauh bepisah ari pangan diri. Nemu maku isan tu tadi endang sigi ngempung nyadi tuai di menua tu. Tang aku arap ke iya tau nyerahka pengawa nya ngagai sebarang sapa kita ke patut nyadi tuai ditu nganti iya. Lalu pia ga aku arap ke kita nya setuju ngelepaska seduai melaki bini ninggalka menua tu lalu pindah ngagai menua kami kin. Pia ku Ensali madah ke sida ke dia. Nya meh bala beketan nemu deh. Amat nadai engkeretik siku ninga jaku Ensali nya tadi. Bisi kedua tadi. Nyangka nadai sekali kali nadai nyangka utai munyi nya deh. Nyau kepuas sida ke enda bejaku dia tingang lalu bejaku baru. Amat manah penemu di nya tadi isan. Aku iya tekenyit iya enda ga ninga jaku di nya tadi. Tekenyit laban enda nyadang kita ke din nya. Tang lebih agi ga baka di empu manah endar ati minta bakih jawa seduai bini iya pindah kin. Baka aku tu nya nagang iya kin aku enda lalu pia mega nyengala ngasuh iya kin pan aku enda. Nya ni ku seduai iya ke empu tubuh nya. Lebih agi baka indai endu julan empu meh mutuska penemu diri. Pasal tubuh ti kurang nya kami amat nyu kurang meh kami ila ti seduai iya nyadi kin lebih agi ga kami lenyau siku tuai ke sigi dikarap ka kami ari suba ngempung menua kami tu ditu. Pia ku Tingang nimbal penemu Sali tadi. Iya peninga. Neh ibuh kitai tak bangat kelalu lama neh. Ngenang sida ti berandau nya tadi laban utai ke dikenang sida iya mayuh amat. Nya alai da puntang enggau jaku ke pandak dia dinyau kepuas sida ke betanya ke penemu siku-siku. Sida pan madah kediri setuju enggau penemu jawa seduai bini iya ke deka pindah nitih ke anak seduai iya julan ngagai menua orang di Lubok Numpu. Lebuh nya mega sida lalu madah ke Tingang nyadi tuai laban bansa Peketan ke diau ngelingi menua nya dia lalu mandal iya entair enggau Merawin. Semua sida tu dipesetuju ke sida magang. Nadai siku mantah madu ke sida tiga nya nyadi tuai. Nya alai inya pulai ngagai sida ke pindah nya tadi tudah unya seduai bini iya sereta enggau bala anak seduai iya pan sama mega madah kediri angkat pulai ngagai menua lama iya ba lubok nama nya ba rumah lalak ari ili lubok numpu. Nyadi maya tu suba unya seduai bini iya sulah nyu bisi anak baru anak seduai indu. Nyau ka setaun umur. Nya alai nyu tiga anak uya seduai sulah tu udah nya dah. Anak dulu sulah dua iko enda dua iko nama nya lelaki dua iko. Nya alai kelimpah ari sida dua pintu tu tadi dia menyadi lelaki sulah ke ngimbai bilik iya enggau menyadi bini Jawa ke indu enggau sida sebilik pan sama minta diri enggau Jawa seduai unya tu sama pindah ngagai menua Iban din. Nyadi sida nya diterima ensali magang laban endang sigi udah jaku udah dipaum ke sida serumah sebedau sida iya ke angkat mansang ngagai uhh nama nya Bukit Batu kiya ke beberapa hari ke udah. Nya alai uhh pengelama sida ensali ke ngatur pemindah isan iya Jawa enggau tiga pintu agi sida bukai ke pindah ngagai menua Iban ba Lubok Numpu. Kira iya bisi sepuluh hari ku jerita. Sida ke pindah nya tadi nadai bebai ke barang ke berat nya laban ngai ribat mai utai deh. Nya alai semua reta enggau pesaka enggi Jawa sereta enggau sida bukai tak ditinggal ke magang meh ba bala iya ke agi tinggal. Sebuti kena terjun pama munyi ke jaku kitai Iban da bala sa Jawa tu angkat ari menua iya da Bukit Batu pindah ngagai Lubok Numpu. Ensali endang sigi enda ngasuh sida iya mai utai laban keresa da kena ngidup ka diri nya sigi bisi magang di menua di Lubok Numpu din. Haa nya alai ku jerita da inya meh indai julan tu tadi kira ka udah chukup kering nya ulih bejalai meh tudah tuai. Iya ke munyi ko inya tadi iya ke enda sigi tau ukai sakit nama nama ukai sakit digaga orang iya nya enda iya sakit tusah ti ke anak iya aja. Iya pa nyau ulih mupuk mega iya nya. Nya meh sida iya nyau munyi ke tinggal bangkai iya lebuh ke angkat pagi nya tadi. Ya. Tu ngagai kita ke nembiak agi ne engka kita enda kala ninga jaku tu nama reti jaku tinggal bangkai. Ya. Nyadi bepadah meh kita au mayuh kita nemu dah sekeda kita nya tadi. Tang ngagai tudah ke enda nemu lebih agi sida ke nembiak nya padah ke au nyadi aku nibuh lama leka ditu. Nya alai nyau beterauh bala sida nyabak beberap ngan pangan diri laban sinu ati beserara. Ti nadai nasit. Lalu umur enda panjai ya kada ke sida nya agi ulih betemu baru deh. Nya kebuah sida iya bangat sinu endar. Aaa mupuk meh bala sida sebuat tumu pagi ninggal ke menua orang di Bukit Batu. Bisi ka ribat-ribat mimit sida laban bisi bebai ke utai ke siti dua ga taja utai nya mayuh ditinggal ke munyi ko jerita tu ari pun tadi. Lebuh ke bejalai nya sida enda tentu bangat ngerumban laban sinu ke indai julan tu ke semuti udah ulih bejalai. Orang nadai ngasuh iya mai utai lebuh ke bejalai nya tadi. Jalai tak bejalai meh iya nya bejalai gegendai aja mai tubuh puang. Taja pan sida iya enda tentu berumban baka nya. Tang laban sida ke endang ngena ubat pengelempung tubuh enggau tegar bejalai ke diberi uhh dibai lansam nya tadi dia deh nyau hari ke empat sida sebuat pan enda berasai nyepi ti nyu manggai ba menua orang di Lubok Numpu. Meda sida iya datai dia diorang penyebegau nyambut penatai sida. Sida sebuat enda lalu dasuh orang niki dulu laban deka disambut ngena piring ngena ading dibiau ngena manuk meh sida nya tadi ngambi ka muai utai ke enda manah utai ke bisi didinga lebuh ke ba rentu jalai sida ke mulai kediri pia tadi. Ukai nya lama ga bala sa kupa sa berdai ngadu ka rengka utai nya tadi enggau bala indu bukai. Bala sa jelemi anak dara iya laban orang nya sigi indu sikar indu belambar. Endang orang nya sigi jampat jari tajam ati. Tak baka kempai jari nyapai peda udah ga tembu. Udah utai sedia magang rengka nya perlu ditanggung orang ngagai tengah laman ba kaki tangga. Udah nya sida perlu berengkah miring. Udah miring sida perlu bebiau. Tembu bebiau hari pan nyau serumba silau sida sebuat lalu dasuh orang niki. Datai ba pala tangga sida perlu dibiau baru ngena manuk. Kebuah pengawa tu enggai enda chukup dikereja jalai seduai Tuai Rumah Ansi laban ne dikena nentu ke sida jawa ke dambi sida pindah ke iya datai nadai apa nama datai rurus au nadai tai ngeregau nadai tai ngachau nadai tai menawa nadai uhh tai sentika munyi jaku orang tadi. Lebuh indai julan tepeda ke anak iya enggau uchu iya Jubang dia naka meh pengaga ati tudah tuai ne. Keba ku cherita selemai lemai nya meh iya ke mangku lalu gawa ke uchu iya. Tak chukup meh pengerindu lalu pantup meh ati iya meda uchu iya nya tadi. Iya ke sakit ngelama tu kira ka tau disebut udah gerai taja pa gamal iya nya agi uhh rujut laban ne lama debai iya ke nadai tentu makai. Julan pan gaga endar ga ati iya meda apai seduai indai iya nya udah datai dia nitih ke iya diau begulai enggau Iban di menua orang di Lubok Numpu. Laban Jawa seduai bini iya ke semina seduai aja nadai orang bukai. Dia dia lalu dibai isan nin sehari begulai sebilik enggau sida iya. Lagi enti nyau numbuh ke bilik baru nadai murang enggau seduai iya betupi. Nya alai manah tak begulai sekali pia ne tadi. Jelai seduai bini iya nadai ga mantah. Nya alai ku jerita da lebuh sida nyau berumah baru nyau beberapa taun udah nya dia da bilik sida iya endang da gaga besai. Tambah mega lansam seduai julan pan. Nyau mega bisi dua iku anak baru seduai iya nangkan ke Jubang ketuai nya tadi. Nyadi iya ke lumur dua indu ke benama Chelengga lalu iya ke biak lelaki baru benama Bujak. Naka tiga iku tu aja asai tepi aku jerita ke ulih aku nampung ari orang tu pasal jerita Lansam seduai Julan tu ku orang. Nyadi menyadi indai julan ke sama enggau nitih pindah ke iya ke lalu nampung ari pala tangga ari ili unya seduai sida sebilik sereta enggau ipar iya lalu ngentap kediri ba rumah lalak ari ili rumah sida ensali. Nyalai ku jerita bala beketan ke diau di tanah ulu din suba. Makin lama ke lama sida penyu majak merurut diau ngagai tanah ili lalu berimbai enggau bansa Iban ke diau sebelah pala menua. Beduduk ari lansam anak ensali ke jadi enggau Julan anak Jawa tu tadi. Nya deh mun ka kitai Iban enggau Beketan nyau enda bebunuh enda sabuh enda kachau enda rigau enggau pangan diri agi nadai belaya nadai bekayau baka ke udah. Bala Beketan ka lelaki ne tadi nyau majak jadi enggau indu Iban diau begulai enggau Iban nya deh kebuah nyau kemaya hari tu deh munyi ku aku suba nya ka peda pedis kitai tu ngiga orang kena iya tulin asal Beketan laban nama sida iya udah jadi enggau Iban dia pendiau sida pan lalu nitih ka pendiau enggau gaya adat. Enggau semua utai ke dikereja Iban semua nitih ke nya magang nyengkaum jaku sida apai nya jarang disebut sida iya agi. Tang taja pia bekau menua iya ke endang menua asal Beketan menya diatu agi mayuh bendar temu kitai sebelah Ulu Julau, Ulu Kenawit. Ulu Mujok enggau ba endur bukai. Siti menua di Ulu Kenawit kalai bakih aku nya aku arap ka iya nya diatu agi ngempung orang dia iya nya Joseph Muari nyadi tuai rumah dok kumbai orang Nanga Bakatan. Diangka aku Sebedau Iban datai ba menua nya suba, tentu menua nya endang Sigi siti ari menua di Ulu Kenawit iya ke diwan Tulin bansa Beketan. Enda pia iya kini? Pia kita ke empu menua asal nya entu bisi nemu cherita tu mimit-mimit. Suba lebuh aku ke datai ba rumah aaa bakih Joseph Muari tu aku pan nyau ingat ga nanya orang di menua nya dia pasal Nama kebuah iya da kumbai Nanga Bekatan. Tang munyi ku ku tadi sigi bisi iya mansa jerita tu menua nya suba enda sigi iya menua asal alai bansa Beketan. Nyadi cherita Lansam seduai Julan tu suba ukai enda bepun ari Bantin ke jadi enggau Reni lalu beranak ke Renang. Beranak ke Lika, beranak ke Bulan. Lika jadi enggau Jelai ke beranak ke Ensali. Ensali jadi enggau Kupa anak Ansi lalu beranak ke Lansam iya ke jadi enggau Julan anak tuai bansa Beketan ke diau di Bukit Batu semak menua Lanjak Entimau. Lansam seduai Julan tu Kitai sama udah ninga lalu nurun ka Jubang, nurun ka Chelenga enggau Buja. Ari pengingat orang ka empu jerita tu munya iya nya imba anak Labun kana nampung cherita tu ari uhh lemambang tuai lalu udah nya lalu nusi cherita tu baru. Ngagai aku dia deh anak tuai Lansam seduai Julan ke benama Jubang bebini ngambi indu ke benama Perada lalu beranak ke Gerasi iya ke lalu bebini ngambi Lenta. Seduai tu beranak ke Tuntung ke nurun ka Genta enggau Ingit. Nyau ba tubuh genta tu ku jerita. Sida iya sigi udah diau di Bangat Skrang laban ne Jubang seduai menyadi iya Bujak menya. Iya beserara ketegal ke sama nyadi tuai tadi matak nembiak diri empu nyadi ku orang Bujak tu kin ke iya nikal ngagai menua lama ke Batang Ai. Enda nemu meh dini penerengkah iya ba menua Batang Ai. Nyadi Chelenga tu tinggal di menua lama. Menua lama sida iya nya ke nurun ka kiti Iban ke diau sebelah Kenawit, Julau enggau di Serikai. Au nya pulai ngagai Genta tu tadi iya tu ku cherita. Orang ke mancha pendiau aki kitai Genta tu menya. Iya digela orang nyumbuh. Laban ke ngachau orang lebuh maya orang nya sembiang dalam masjid. Ni bah ku nusi ngagai kita cherita iya ke ngachau orang lebuh maya ra ke sembiang deh. Enda tentu nyamai dinga utai nya. Nyadi genta tauka nyumbuh tu tadi jadi enggau bunsi nya alai seduai iya beranak lapan iku. Anak seduai lapan iku tu iya nya Gani. Ajai enteba maga baran rarai lema enggau nyi. Pelaba ku ari semua kita ke ninga jerita tu tadi nyengkaum aku empu meh uhh ukai madah ka asal usul penatai asal diri empu tu enda iya ga kuyang cherita tu enda iya beketu ku iya. Nya alai Kitai tu endang anak telesak sida tu lalu reti nya kitai tu endang setengah Iban setengah Beketan iya ka diturun ka aki kitai lansam enggau ini kitai julan suba neh. Nya alai amat munyi ko sampi lemambang gunggu eh. Agi ingat kita sampi lemambang gunggu lebuh lansam enggau julan tu ke uhh dibiau iya duduk bebanding ba tawak. Lebuh nya uhh seduai ke nikah nya jadi diri melaki bini. Anak telesak uchu ambu seduai iya endang mayuh tebilang da temu orang. Sekali ke nya nyadi tuai ngempung orang ba mayuh bengkah endur. Sida nya landik pandai tebilang ngembuan pelajar tinggi lalu bisi mega tampak rita didinga semua orang di bab dunya. Pia ko sekeda ari leka sampi iya anak leka biau iya. Pia mega Lansam seduai Julan menya endang udah chukup sumpah entu lebih agi aki iya Leligong uhh nama nya tadi Antu Kijang ke benama Leligong mengkayung ngelambung bukit aya Rengayung Tuai Apai Kijang Langit. Seduai endo meni bental bantu endo riap tampun bubu. Iya ke madah ke anak telesak uchu ambo icit wit seduai iya deka diau nyamai lantang senang. Nya meh peninga neh. Tanchang tali perau kitai au kati deh. Bisi kita nya nemu diri peturun lansam seduai julan. Bisi kita nemu nya kitai tu enda jauh tampuk enggau pangan diri sama temawai sama mudai sama tepang nama nya sama tapang sama kedang munyi ku orang lebih agi ti kita nya baki ke barau baki ke ta baki ke lanyau bini ke embai Enda jauh kitai tu jangka iya jangka aku da ukai aku nya uhh madah ka tusut kitai au tang kita tau nanya orang ketuai kitai tu ukai reti kitai tu nya ka bambu ukai awak ka kitai tu enti amat awak ka kedut kitai tu semak agi awak kitai nemu diri sama bela sekaban diri belayan sama getah sama darah kitai kinya ku aku. Nya alai anang malu ti kitai betemu. Ti kita sama baki ku orang nya tadi. Iya ke udah disebut aku ba tengan jerita kitai ke nyuka badu tu tadi. Kitai iba penemu aku nya patut endar kitai beterima kasih ngagai orang ke empu jerita nyimpan jerita tu lalu magi iya enggau kitai. Ti enda pia enda kitai nemu sapa orang ke nurun kitai tu neh. Nya alai tu mah minggu ka penudi endar ba tusun ti ke 82 kitai nyudah sangkai ba penyangkai tali perau udah ditanchang ke. Nya alai udah nya tadi kitai arap ka jerita tu mai tuah mai limpah laban ne munyi ku aku da ari cherita tu ditabur ka ari radio suba mayuh orang ke nama Julan ngangkat ka Julan anak Jawa tu ke jadi enggau Lansam. Nyadi aku lah madah ngan kita ti kita bisi anak indu nadai salah kita ngangkat ke julan tu. Manah julan tu lalu suba aku ngasuh kita ngangkat ke umban ba cerita Bujang Lembau kitai. Bisi kita ngangkat ke ngangkat ke nama Sena ya uchu uhh Lemambang Gerinang. Iya ke jadi enggau kilat. Nah. Nya alai manah arap ke nya tadi mai tuah mai limpah ngagai semua kitai. Ku arap ke kitai tu nya awak ke antu lulu ke nulung orang dalam jerita tu sama mega datai nulung kitai. Awak ke kitai tu enda agi merinsa mensena. Tauka abis nadai Pemerinsa pemesena pemedis kitai nya awak ke kurang nadai agi berengkah ari tubuh kitai tu ngagai tubuh anak uchu ichit wit umbuh kitai ila. Au nya meh sampi ke deka ke kitai bala menyadi awak ka kitai iban terangkat kitai nemu da aku tukar jaku ke pelitik tu. Nemu kitai tu udah balat ne kena indik kena perinsa orang iga ga orang nya tadi. Iya ke disebut kitai dalam cherita tu orang kena dikarap ka kitai. Bangat enda ninga ka serebana jaku kitai tu ke bejaku kutap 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 besari-sari madah ka pemerinsa pemedis kitai digasak ka orang ke nama nya beduan kitai ngambi tanah ngambi getah ngambi menua ngambi dunya ngambi tapang ngambi kedang temuda rima kitai nyentuk ke tengah laman kitai abis sungkur orang. Nya utai ke disebut aku ditu tadi arap ka orang nya tau nyukung mandung kitai awak ke orang ngelala kitai tu iya ke amat sigi empu dunya empu menua tu. Nyadi orang bukai ke ka ngelim ka sama bela ka ngambu nya tadi uhh. Nya meh orang ka ngambi ulih. Orang ngena kuasa, orang ngena duit ngalah ka kitai. Tang ari cherita tu, kitai ngena cherita ka baka tu kitai bekaul enggau pangan diri au nuan uchu anu uchu anu iya. Ti kitai tu sama bela saum aki saum ini saum menua saum dunya suba saum penatai saum penyangkai kitai tu beketu da kitai kena sigi uhh uchu lansam enggau julan tu bah. Ti kitai betemu anak anang malu kitai au sama bela ngupi munyi ku jaku kita diatu sama bela ngemi meh kitai duduk berandau meh kitai bekedugau sebelah kedai kopi au ti kita ngelala aku udah nya sanu ti nya endang amat aku aku enda sigi sedia ka berandau enggau kita lalu aku enti kasih ka aku tu enda ngelala sekeda ari kita mayuh kita nya kan lebih setengah ari enda enda dikelala aku nya alai minta kita lah. Ti kita ngelala aku, kita nanya aku dulu madah kediri ok. Nya alai udah tu ila kitai nyu ingat ka jerita tu penatai enggau aki ini kitai nya alai udah tu nya munyi ku aku tadi amat kaya meh kitai tu ila raja diau nyamai. Amat lantang meh kitai tu ila nadai tau pungkang nadai utai ke nadai. Amat tampak rita meh kitai tu ila jelai nama nyentuk ke mega remang begagai. Amat lelechi meh kitai tu ila dah baka empili tisi serarai. Amat luchak kitai tu ila baka temedak mansau tuai. Amat gayu kitai tu ila idup gerai nyamai senang lantang nguan menua. Raja kaya kitai tu ila diau nyamai. Neh. Nya munyi sampi aku nya. Nyampi ka semua kitai anai irau. Kitai arap ka munyi ku aku nya tadi Petara antu lului ke manah ke dikenang kitai ngelama tu datai. Sebarang kita ke bidik arap ka kitai tu bulih kenyap, bulih mimpi lalu ukai semina bulih mimpi tang disumpah. Orang nya tadi diau nyamai diau gerai lantang senang bulih duit bulih ringgit kaya raja. Eh mupuk kitai au. Terima kasih ngagai semua bala kita ke udah lelengu ninga ke cherita tu. Cherita ke nangkan ke tu uhh meda temu meh sekali kitai nyalu terus berengkah tau ke baka kitai kini ngema kini laban kitai tu udah sangkai ba penyangkai. Engka kitai ngeleka ke ma dulu Enda patut kitai enda dibai tuai rumah kitai nya tadi ngetu nginsap berandau meh kitai au bepakai ke utai ke siti dua meh kitai endur kitai nya ngering ke tulang kitai baru. Ne pia kan enda setuju kita ya jadi ngagai bala uhh kita nya tadi aku ningal ke jaku ditu ningal ke jaku ditu naka pengaga ati aku tu tadi. Udah meda penyiru penyinu pengasih kita ngagai ruai rumah panjai kitai tu lebih agi utai nya dituju kita ngagai aku empu. Nya meh munyi ku aku tadi da aku enti malas ngena tulang malas ngena nama aku sigi enda ulih tu mah utai kena aku malas kita enti aku becerita ka kita naka utai ke ulih. Temu aku laban aku nya ukai madah kediri aku tu endang sigi disumpah entu nemu becerita ari niang apai aku laka suba nya orang kena sigi landik becerita orang ke nemu ngana ka ensera nya alai engka nya ari nya mah aku tadi bisi dipechik pechik ka anu petara mimit baka orang ke ngirup jalung ka aku tu bisi ngirup serarai nya alai sepi aku nya nadai entu pemedis ga becerita baka tu dah. Cherita tu endang sigi iya munyi ku orang jarang iya ka amai 100% sigi mayuh utai nya tadi digaga ditempa kitai. Tang iya enda nganu iya ke tebal agi nya tadi digaga tempa kitai baka nya. Ukai nama nya nya manah nya sumpah manah. Au disumpah orang nya tadi ari jaku ensera jaku jerita baka tu iya pulai ke manah kitai neh. Ya nya munyi ku jaku ku enggai ambis nama ku udah bejaku nya mah aku rindu begulai ngan kita. Terima kasih mayuh mayuh menyadi bala akan bala iya uhh bala unggal aku arap ka kitai semampai begulai belama anang leju ya kitai munyi ku aku. Din kita. Din aku. Ditu kita, ditu aku. Begulai kitai udah tu. Nangkan ke tu. Mupuk aku au. Bye bye. Ya, selamat kitai gerai nyamai gayu guru udah tu. Okay. Tabi. Bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama Remaung.